Srangshal Fongkachang Jorawo Bufang Pangshawano Khorokni ni mangkwthwi khachijak nukha Kalyanpur naimathang korbai khopjak kujobon amchayo mangkwthwi rokni sinimung amchaini sikla horidas pal tei bini nok arini nukhungni hamjwk papia shil palni naimathang rok khaklaika chasmai tonglaimani darate sak saisungno langma sasunani lama saina hakana hinei wanama singja opatimungno naimathang rok cheri nainani jengkha Amchaini khoroksa siklani nukhungni hamjwkni mangkwthwi khachijak manwi nanglaikha Kalyanpur amchayo cheri nai sawemankha Srangshal Fungo Kalyanpur naimathang korbai khopjak kunjobon amchayo Rubber Bwlwngo khachijak mangkwthwi mankha 22 umorni sikla horidas pol bai nok arini thamchi umorni nukhungni hamjwk papia sil polni borok khorokni mangkwthwi bufang phangsawono khachijak mankha obono saksaisung langma sasumada hayake butharida khachiwi rizakma dakalaika hini khami thiklaika koktoma bani Kalyanpur naimathang khorni naimathang rok thangai sogika poila cheri nai naimathang rok saka sak saijungno langma sachukna hini tei borok khoroknei chasmai tonglaikna hini koksel samong kasaka amchai gnangai haipano postmortem report yago manmani ulo srai srai ugnai hini saka naimathang rok আজকে সকাল আনুমানিক 8টা বা 8:30টার দিকে আমাদের থানাতে একটা খবর আসে যে কুঞ্জবন নদিয়া চানপাড়ার একটা রাবার বাগানে দুজন লোক একজন পুরুষ লোক একজন মহিলা লোক সুসাইড করে মারা গেছে হ্যাঙ্গিং এ মারা গেছে তো অ্যাকর্ডিংলি অ্যাজ পার ইনফরমেশন আমরা ঘটনাস্থলে আসি এবং দেখতে পাই দুজন মারা গেছে দুজন হ্যাঙ্গিং অবস্থায় ঝুলন্ত অবস্থায় মৃত অবস্থায় পাওয়া গেছে tei babaisha theinai jelani nukhungni borok rok hinke theinai nukhungni hamjwkni nukhungni borok rokni sakao khami thikjaka tomungno hamjagai chajagai tonglaikha hinke khari thangyawi tangai saksaisung langma sachawi tongnai obono tei sungmung achaikha Bureau Report News Now